Kan meurot bansa Aceh. Nyan dum ka inoe. Man gohlom trok Sigli nyoe peurasa ka trok Gunong Batayong. Teumeuteuk hana jeuet lé. Biak cok tanoh keu ulôn negara. Blang Padang inoe, ka kuasai lé awak AKP ijai. Awak Indra. Hai tu. Awak deh kan kai depan dah inan. Bisa saja dia dengan dekat nawayan aparat kita menjadi masalah cok tanoh pribadi yang jeuet. Mana hanjeuet tu. Nyang hai, rakyat hana bersatu, awaknyan bisa diobrak-abrik lam daerah. Hai tu. Inoe dari hutan lindung seberapa jiôh beureukan hana trok teupandang inoe bak akhirnya. Karena pakon nyoe untuk saboh dikuasai lé pemerintah. Apabila pemerintah teungoh dimasukkan, meutrakeun, penguasa-penguasa lagèe istilah jih mafia-mafia tanoh, dikleueb laju nyan saboh-saboh bangunan pemerintah luwa. Bre, cok. Bre, cok. Masyarakat nyoe paling nyang teuken bagi cit teuka nyoe. Bre, cok. Rakyat ngieng teukepak jalan teuka. Nyang keu nyan teuka. Oleh tinggai pageue, bai pageue ka lingkungan nyan ka hanjeuet lé teuteumang nyoe. Mak dep nan keuneuk peulado tanyoe bansa. Mak jeuet nyoe meuseujih nyoe tapi dia kata teupeue, tapi hana peubeudôh. Nyan nyang sangat bodoh. Kata teupeue nyan pelaku tanyoe, tapi mantong tanyoe di Pelango mana. Menurut droeneuh Teungku Sapawi nyang geupeujak buet lé Teungku Syeki kiban bak uroe nyoe? Menurut nyan, menurut pendapat droeneuh. Nyan meusiek enteuk nang geutem gerak, alhamdulillah mantong na ureueng nyang mantong teupeue. Meunyoe ureueng laén tan lé teupeue. Meuteupeue tan lé, bèk teupeugah nyan sang jiteubiet maté. Ha, wah uroe teuk ureueng tanyoe nyoe meunyoe salah-salah bloe payah tapajoh boh teumjeu. Gajah lamu nama uroe teuk. Nyoe deungoe-deungoe tahu ju. Ni peugah nyang beutôi peugah kon. Kon mandum ma, na nyan ju. Padahai beutôi peugah, tapi kon jih padahai. Mantong teupet, hana jaga. Meunyoe bak lôn. Nyan lagèe nyan lah kurang. Syeki nyoe lagak that nyang geujak bu. Ateueh nama bèk mundur. Meunyoe meusingoh geutelepon tanyoe nyoe yue jaga keunan maté-maté tatem. Nyang penting jaga untuk bansa Aceh mandum. Bèk jaga untuk pribadi. Betul. Gaya.